Xanana Gusmão. Ita hotu kru'uk. Hodi katak ita hetan ukun an. Ema barak mate la husu ba tiru sira. Ema hanoin de'it katak ita ne'ebé sei moris bele serví rai ida-ne'e, bele serví povu ida-ne'e, ho laran, ho fuan. Hodi hatene katak bainhira kaer servisu ruma ba ita-nia Estadu, nia iha responsabilidade ida tama aas nafatin mehi matebian, heróis umanu sira-nian. Hodi nune'e mak ita kru'uk hodi husu sira, asuwa'in sira, imi mate tiha ona, imi soe hela imi-nia ruin ne'ebé ema mungkin la hetan. Imi isin dona hotu tiha ona. Ami ohin loron hodi kene, hodi husu imi tulun nafatin ami, hodi tane aas imi-nia. Nu'udar Estadu foun, ami iha problemas barak. Problemas ne'e husi ema indivíduu ida-idak, ba grupus, ba komunidade, ba Estadu ruma. Ami husu imi tulun. Hodi ami labele trai fali imi-nia raan, imi-nia isin ne'ebé imi fó toman. Fó toman. La husu buat ida ba imi. Fó toman mai rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Ami fiar metin imi sei la'o tuir ami. Sei fanu ami. Sai tiha husi hahalok aat ne'ebé ami nu'udar sala-na'in halo mai nafatin. Tuir nafatin ami, hodi tulun ami. Minutu silénsiu, hotu. Vai em seguida proceder-se à leitura do compromisso de honra ou juramento de lealdades pelos militares e agentes das polícias. Os militares repetem comigo. Eu, abaixo assinado, declaro, por Deus e sob compromisso de honra, assumir uma conduta e uma postura ética que respeite integralmente o conteúdo dos deveres militares, conformando os meus atos pela obrigação de assegurar a dignidade e o prestígio das F-FDTL, nomeadamente rejeitando o envolvimento na organização ou na prática de artes marciais e rituais. Atensaun ao juramentu Polísia Nasionál de Timor-Leste. Deklarasaun kompromisu de onra. Ha'u ne'ebé asina iha kraik. Ha'u deklara no jura ba Maromak. No ha'u-nia onra. Katak hahú loron ohin, ha'u sei la envolve tan iha grupu arte marsiais, arte rituais sira ne'ebé sempre hamosu problema no partidu polítikus. Ha'u deklara katak ha'u sei asume konduta no postura étika ida ne'ebé respeita integralmente konteúdu deveres polisiais, hodi asegura dignidade no prestíjiu Polísia Nasionál de Timor-Leste. Ha'u deklara katak bainhira ha'u envolve iha kualkér grupus arte marsiais no arte rituais ne'ebé hamosu problemas no mós iha organizasaun polítika ruma, maka ha'u, ho ha'u-nia vontade rasik, sei rezigna an hosi membru Polísia Nasionál de Timor-Leste ou Polísia Nasionál Timor-Leste sei hasai ha'u. Os militares e agentes da polícia vai assinar a respectiva formulário de juramento. Tisu plastik ya, oh, plastik buat. Alex, Alex. Loos ne'e di'ak, mas sira mak tasa fali. Ne'e loos di'ak, mas sira mak tasa fali. Excelência, dá licença. Nós registramos. Ei, voz. Aí. Aí. Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão vai proferir uma locução alusiva ao ato que acaba de ser realizado. Serimónia ne'e importante tebes, tanba ita-nia kuda, halo bela dunia i sosiedade laran. Ordena que celebra 2005, 6, 7, postu Lisboa, Belém, Rodi, Buka, Zoldia, Alo, Muna, Mati, Dia, Mundo, Dona, Brasileira, o direito da vida, Conselho, Brasil, 2009, nia formasaun ne'e para nia, o F-FDTL, o PNTL, mai, o PNTL, atu sai husi artes marciais, culturais, brasileiros. Kompromisu ne'e ita bele tuir. Karik ita bele tuir, polísia barak ne'e. Ha'u hatene katak balu nunka. Ha'u nunka hatene tanba ohin loron, ohin, imi barak la pertense artes marciais. Ha'u mós hatene fatin balu, Fernandes, iha munisípiu sira, ruma sira ne'ebé la'ós artes marciais, artes marciais sira ne'ebé sira polísia, ela iha. Ida-ne'e sala. Ne'e la'ós serimónia ida para ita bá hasai foto. Serimónia ida kompromisu ida ba rai ne'e, kompromisu ida ba Estadu ne'e. Ne'e duni. Ohin halo imi-nia kompromisu institusionál ba Ministru Defeza, Ministru Interiór, agora. Imi-nia kompromisu hamutuk ho ha'u, atu ba rai ne'e, atu ba povu ne'e. Polísia, ha'u komandante, ha'u, la'ós omi. Ita buka problema. Loron ida iha Akademia Polísia ne'ebá, formatura ne'ebé halo ne'ebá mós ha'u iha hela, komandante sira ne'ebé protesu programa ne'ebé halo iha Nasionál ne'ebá, la bá plataforma, barak ne'ebé forma ne'ebá halo iha sira-nia oin, sira mak hatene ba. polisiais iha prosesu seguru ida, prosesu seguru seluk, iha. Ida-ne'e mak ita simu iha polísia. Lei, ida-ne'e. Ha'u lembra que na fase 2005 to'o 2007, 8 ida kasar ke pessoal que tem problema com fase aqui, problema rua, ou lado, sunu, um, sunu, IDP sira lima, ita konsege rezolve diretu, adeus konflitu, bem-vindo dezenvolvimentu. Depois de lei, imi balu husi polísia, imi balu husi FPLTL, tama fali ba iha artes marsiais, artes rituais. Loos de'it imi. Husi polisiais sei fó mai naran ba profesór ida. Husi fakuldade mós profesór ida. Nia kompeténsia grupu ida, alunu sira ke tama hotu grupu ba, nia alunu ida ba, aprende ba terseiro. Sai ida, ida. Ita sai profesór ida lori nia grupu ba fakuldade terseiro, grupu terseiro. Sai ida, ida. Ita-nia problema ida-ne'e. Se ita sai profesór ida lori ema nia grupu ba traballu produsaun husi grupu seluk, polísia loos, signifika katak polísia ba proteje grupu profesór ida-ne'e. Ne'e ita polísia sira, ita polísia sira, para malu, ita sosiedade. Jadi, buka lagi konteks. Félix Ximenes tama. Ho promesa katak, ó mate karik, ó-nia família la fica preokupa. Ami sei lori kuna, lori karau, lori bibi, lori pai, ba kuida ó. Ita la kuida, lori suku, lori família. Ida-ne'e mak programa ida. Valores sarani nian, valores kultura nian, valores morais, valores família nian. Ohin sona fali an. Manu foun pura kane oho. Nia bali. Ne'e valores família nian lakon kedas, tanba artes marsiais. Aat liu. Atu mai, atu sai, tamo ba jura. Jura ho bandeira Merah Putih. Signifika katak bandeira Merah Putih maka kuandu iha ulun. Bandeira, ita-nia bandeira ne'e, ema mate liu 200 ne'e la vale. Ida-ne'e mak ohin ita ne'e, ita-nia governu seluk ne'e, mas enkuantu primeiru-ministru, husi polísia, husi FPLTL, ami sei buka tuir nafatin, profesores, funsionárius, PBN. Tapi harap dia valores ita-nia fatin, valores família. Ha'u nusá? Ha'u nusá mak iha uma ida laran, ida pertense ba grupu ida, ida pertense ba grupu seluk, ita sona malu, oho malu. Valór família lakon kedas. Uluk sarani nia lakon kekeran. Ita sama hela rui sira nakmaka. Ita fó sama ida ba ida. Para ami ba suli suli, liuhusi dala ki'ik. Sira depois mai fali. Responsavel ba estabilidade iha rai ne'e. Signifika katak imi-nia diviza sira ona, la vale. Sira la pertense ba grupu sira-ne'e. Afinál, sira la Timor nian. Sira la sira obedese regras ne'e. Ema sira fó. Nune'e mak makasal. Ohin ema ida povu, bele lakon konfiansa ba imi. Hanesan lakon ba justisa ne'e, halo imi lei. Ita-nia prosesu konstrusaun Estadu, ita-nia polísia hotu-hotu ne'e, halo ita-nia Estadu separadu. Tanba ne'e, tuir notísia, povu ne'ebé ke mai, polísia ba, mai, ita tenke salah satu prioritas mereka. Sira neste kali, polísia la tama, polísia la tama, Signifika poder nasionál, imi poder ne'e, só para lawan, lawan, lawan. Governu ko imi duni, tanba FNDL, PNTL, instituisoens, regula lei, Ne'ebé liuliu iha estadu ne'e, ohin, reuniaun, sei fraku iha barak instituisaun sira ne'e. Importante tebes, kuandu ita halo di'ak, estadu sei di'ak, ita sei la'o ho di'ak. Problema ohin loron imi hotu mai. La'ós imi hotu, bolu de'it sira ne'ebé pertense atu juru dalam sosiál. Sebenarnya juru dalam tahu, pertense sosiál hotu. Ne'ebé, ne'ebé. Tapi mereka tu dia tahu, dia sai, dia tahu, dia hotu. Sé mak juru, sé mak pertense sosiál. Juru dalam pertense. Tenke sai onestu iha ha'u. Sin, ha'u. Onestu. Mai, para. Sai, sai. Se grupu sira fó osan ba ita, sai, ela, ela, osan ba ita, husi, ela, ela, polísia. Mai tama polísia, ho polísia. Ne'e duni, ha'u ohin ne'e ha'u-nia juramentu institusionál agora. Ha'u atu lee imi-nia juramentu. Ha'u lee imi sira ne'ebé la pertense ba artes marsiais. Ha'u husu sira ne'ebé pertense ba artes marsiais. Hodi tuir sira maka ha'u sira. Todos preparados? Imi rona ka lae? Imi rona ka lae? Repete tuir ha'u. Rona. Ohin. Loron 7, fulan Dezembru. Loron ne'ebé marka ba istória nu'udar loron inkluzaun Sentrál Nasionál Indonézia, hodi lori bandeira merah putih mai oho timoroan liu 200.000 iha tinan 24 laran. Husu ba zero zero. Silénsiu. Sin, sin, sin. Mai tiha sorin ne'ebá, sorin. Tanba Rebelde kona iha Timor-Leste. Ajuda ba bandeira Merah Putih. Hodi fila mai Timor. Kria klima kriminalidade. Oho malu. Estraga valores família nian. No valores morais sarani nian. No hodi mós haree katak iha PNTL no F-FDTL rasik. Husi komandantes to'o ajentes. Ami balun. Tama iha artes marsiais. Tuir juramentu ba bandeira Merah Putih. Ne'ebé ami tenke hala'o. Hodi hala'o iha ami-nia konsiénsia. No tau ba kotuk. Ami-nia knaar sagradu. Atu defende pás no estabilidade iha komunidade sira-nia leet. No liuliu iha juventude nia leet. Mak ami mai iha ne'e. Hodi jura ba Maromak. Ba rai-lulik ida-ne'e. Ba eróis no mártires sira. Ba baiala sira. Ba Estadu RDTL. No ba povu Timor tomak. Katak ami hakotu ho juramentu ida-ne'e lasus no relasaun hotu-hotu ho grupus artes marsiais iha ne'ebé ami ida-idak halo parte. Nu'udar. Nu'udar. Ajentes ba PNTL no F-FDTL. Ajentes ba PNTL no F-FDTL. Ami kompromete an. Ami kompromete an. Atu serví de'it. Atu serví de'it. Rai-lulik ida-ne'e. Rai-lulik ida-ne'e. Hodi defende de'it. Hodi defende de'it. Intereses povu Timor-Leste nian. Interese povu Timor-Leste nian. Ami jura atu partisipa. Ami jura atu partisipa. Ho neon no laran tomak. Ho neon no laran tomak. Ba estabilidade nasionál. Ba estabilidade nasionál. No ami sei esforsa an. No ami sei esforsa an. Atu konvense no lori jovens timoroan sira. Ne'ebé pertense ba grupus artes marsiais oioin. Atu husik kedas grupu sira-ne'e. Tanba hatudu ona katak juramentu ne'ebé halo ho bandeira Merah Putih halakon tiha kedas konsiénsia nasionalista no konsiénsia ba domin no dame. Nu'udar valores husik kedas baiala sira. Nu'udar mós baze fundamentál ba dezenvolvimentu nasaun ne'e. Ami mós kompromete an. Ami mós kompromete an. Katak. Katak. Karik ami. Karik ami. Ida-idak. Ida-idak. La hatudu iha prátika. La hatudu iha prátika. Katak ami husik ona grupu arte marsiál ida-idak. No halo tuir nafatin hahalok aat no fo'er husi artes marsiál. rua Estadu nian. PNTL-K-F-FDTL. Juramentu ida-ne'e. Ami halo. Ho konsiénsia tomak. Kona-ba nesesidade. Atu harii sosiedade ida. Ne'ebé bele respeita malu. Ne'ebé bele hakuak malu. Hodi kria ambiente pás no estabilidade nian iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Nu'udar kondisaun fundamentál ba dezenvolvimentu nasionál. Hahú husi komunidades iha aldeias no sukus, postus administrativus no munisípius. Dili, loron 7, fulan Dezembru, tinan 2023. Hakuak imi ho domin, ho konfiansa kedas. Saida mak imi temi ne'e, imi sei hala'o. Hodi ita hamutuk serví rai ida-ne'e no povu. Imi prontu kumpre? Imi prontu kumpre? Pelo capelão da PNTL, Senhor Padre Abílio Lopes, vai ser feita a oração alusiva a esta cerimónia e que se intercede pelo bom comportamento dos militares que agora assumiram o compromisso de honra ou juramento de lealdade. Ho Na'i Padre, no Na'i Filho, no Na'i Espíritu Santu sira naran. Na'i Santísima Trindade, Aman, Oan, Espíritu Santu. Aman la berbuat no domin Na'i. Ami agradese ba biban ida-ne'e, ba grasa iis moris nian no oportunidade ne'ebé ita haraik mai ami iha loron ohin. Ohin nu'udar loron istóriku ida ba ami timoroan. Momentu ne'ebé invazór invade ami-nia rai. Iha ne'ebé timoroan barak fakar an ba rai ida-ne'e. Ami hikas loron nakukun ne'ebé lori ami-nia erói sira fakar sira an. Aman Na'i, iha loron istóriku ida-ne'e, sai nu'udar eventu kmanek ba ami-nia forsa sira PNTL no F-FDTL. Hateke fali ba kotuk invazór sira, hodi hala'o ami-nia knaar nu'udar lutu ba nasaun ida-ne'e. Fó ami-nia an tomak hodi asegura ami-nia povu no rai Timor-Leste. Na'i Aman Santu, ohin ami halibur malu iha fatin ida-ne'e, nu'udar instituisaun boot lutu ba nasaun. Ami harohan husu ita-nia bensaun no tulun, atu ami konsiente ho ami-nia an no ami knaar. Ami buka hala'o ho di'ak no responsabilidade ami-nia knaar tuir lei no orden. Tulun nafatin ami, atu ami ida-idak tane aas interese nasaun. Atu ami tane aas dignidade instituisaun nian, hodi serví nasaun no povu ida-ne'e. La'ós iha liafuan, maibé ho fuan tuir Maromak nia ukun-fuan. Amen. Santo António de Lisboa, padroeiro da PNTL. São Miguel Arcanjo, padroeiro da F-FDTL. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Em nome de Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, Kay Rala Xanana Gusmão, Entaun, está terminada a cerimónia. Os visitantes e agentes da polícia que ainda não assinaram sua declaração devem fazê-lo imediatamente a seguir ao final da cerimónia. Entregam os atributos arte-marciais e rituais. Exelénsia, com licença. Exelénsia Primeiru-Ministru, parada, marcha. Os militares e agentes da polícia que ainda não assinaram suas declarações devem fazê-lo imediatamente a seguir ao final da cerimónia. Entregam os seus atributos de artes marciais e rituais. Aviza ba parada tomak sira, iha meza, iha parte ha'u-nia liman eskerda nian, meza preparadu ona, PNTL, NTT, bele bá asina kompromisu sira ne'ebé sira prepara ne'ebá, no entrega atributu sira ne'ebé mak ohin nian. Iha meza ha'u-nia eskerda. Iha kareta para ne'ebá, meza preparadu ona, PNTL, NTT, bele bá iha ne'ebá asina kompromisu no entrega atributu arte marsiál rituál sira ne'ebé koñese. Obrigadu ba atensaun, komandante parada, manda instrusaun diretamente ba iha ne'ebá sira ne'ebé envolve arte marsiál rituál. Obrigadu ba atensaun. sira, susesivamente, organiza, depois sira, Araújo, prontu, Luís Costa, Paulino Soares.